Listaverk í lífríkinu er í boði Kanon. Góðan dag. Í þessum stutta þætti ætla ég að sýna ykkur nokkur myndbönd og ljósmyndir af auðnutillingum. Auðnutillingar eru litlar finkur sem verpa á norðlægum slóðum. Þeir eru grábrúnir að lit með svartar rákir á síðunum. Aðaleinkenni tegundarinnar er rauða ennið, svört kverk og stuttur gulleitur goggur. Karlfuglar eru oft rauðleitir og bringu. Hreiður auðnutillinga er mjög fallega vafin skál, oft fóðruð með mosa, fiðri, ull, hrosshárum og öðrum mýkri efnum. Auðnutillingar eru 13–14 cm lengd, mælt frá goggenda að stélenda. Þeir sveiflast mikið í þyngd. Á sumrin eru þeir léttastir, oftast 14–16 grömm, en sum einstaklingar geta verið allt að 22–23 grömm á kaldasta tíma vetrar, í desember og fram í mars. Mikill munur getur verið á búningi á milli einstaklinga. Sumir fuglar eru mjög dekkir og eru með rákir og bringu, en svo eru aðrir sem eru ljósbrúnir með nær hvítan gump eins og þessi hér. Á haustin fá ungarnir rauða kollinn sem einkennir tegundina. Auðnutillingar eru kvikir og líflegir fuglar með nokkuð fjölbreyttan söng sem heyra má í bakgrunni í þessum þætti. Auðnutillinga má helst finna í kjarrlendi og skógum hér á landi, sérstaklega í birkiskógum, enda er birkifræ aðalfæða auðnutillinga. Auðnutillingar eru frekar gæfir og því er nokkuð auðvelt að fylgjast með þeim. Auðnutillingar eru ákaflega skemmtilegt viðfangsefni fyrir fuglaljósmyndara.
Þeir eru sérlega fallegir, nokkuð krefjandi þar sem þeir eru kvikir, svo er rauður litur kollsins afar fallegur í gráum vetramyndum og þannig verður til falleg andstæða í ljósmyndum. Þeir eru talsvert í þéttbýli, sérstaklega að vetri. Þeir sækja þá í staði þar sem fólk gefur fuglum og í trjágróður. Vonandi hafið þið notið þess að horfa á listaverk í lífríkinu. Mér langar til þess að benda á heimasíðurnar mínar, eyþóringi.com og icelandicbirds.com, en á henni má finna fjölmarga myndir af auðnutillingum. Þar er líka hægt að hafa samband við mig, viljið þið spyrja út í eitthvað varðandi myndirnar mínar, þættina, fuglana eða bara náttúruljósmyndun almennt.